بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана долуш долу дакъа вайн тӀекхаччалц долу, иза марханашах лаьцна дуьйцуш ду. ТӀаккха вай хӀора дакъа цхьацца хьаоьцуш дӀадоьлхуш ду вай, тӀаккха тахана вай тӀекхаччалц иза марханашах лаьцна дакъа ду. Цу мархан дозалла дуьйцуш, мархий баттахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла дуьйцуш, тӀаккха ша и суннат марханашах лаьцна дуьйцуш. АллахӀ Дала боху, и мархий бутт вайна фарз хилар дуьйцуш, хӀай ийман диллина болу нах, аш шуна и мархий бутт тӀебазбина, шул хьалха хиллачарна ма базбара, то есть фарз дина иза бохург ду. Иштта мархий баттахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цу чохь Къуръан доссийна, нахана нийсо йолуш, тӀаккха нахана нийсо ю и Къуръан, وبينات من الهدى والفرقان, нийсонах билгалонаш ю иза, иштта нийсо я харцо къастош долчу эцу Къуръанах билгалонаш ю иза. Цундела и мархий бутт тӀекхаьччо кхобийла иза боху, ша цомгуш волчо я новкъахь волчо, эцу дийнахь ца кхабахь, тӀедогӀур долу деношкахь тӀекхобийла цо. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала боху аьлла дуьйцуш долу хьадис, хьадисул къудси ду олу Ӏилманхаша. كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. Массо а, тӀаккха Ӏамал Адамий тӀаьхьена цунна шен ю цо йина йолу Ӏамал марха диссалц аьлла. То есть эцу Ӏамалехь стаг цхьа рияъ хила а там бу цунна, цхьа нехан дуьхьа яа а там бу цо иза. Ну, марха иза АллахӀа шена дуьхьа деш ду боху, нах цигахь рияъ хуьлийла а дац, хӀунда аьлча дийнахь ца хьо мацалла Ӏойла ма дац, рияъ деш хилча хьо чу ма ванехь хӀума юур ю стаго. То есть иза де цӀенна АллахӀа дуьхьа еш Ӏамал ю иза. فإنه لي وأنا أجزي به, то есть. Баккъала и марха суна ду, ас бекхам бийр бу цунна боху Дала. Де а АллахӀа бекхам кхечу хӀуманашна ма бай Дала беш. Дала АллахӀара хьакъастар хӀун гойту вайна, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла бийр болуш болу иза бекхам инзаре боккха хилар гойту цо дуй. ТӀаккха пайхамар боху: «والصيام جنة», и марханаш защита ю шуна боху. ТӀаккха хьо ларвар ду хьуна иза боху. Мича хӀуманах, хьарам долчу хӀуманах лар, марха долуш волу стаг дукха хӀуманах лар ма ло. «فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب». Шух цхьаъ нагахь санна марха долчу дийнахьа цо цхьа юкъаметтиг ма лелайойла шен хӀусамненца. И боху маьӀна а ду цхьаъ. «ولا يصخب», иштта оьгӀаз ма хойла иза боху. Цхьа къийсалуш шен мохь айбина, мохь бетташ дуна, гӀовгӀанаш еш, иштта ма хуьлийла иза боху, то есть къийса ма лойла боху ду-кх иза. «فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم». Цхьамма нагахь санна хьуна яппарш еш, я хьоьца цхьа латар, цхьа девне хӀума кховдадахь, ахь олийла: «إني صائم», со баккъала а марха ду-кх аьлла. Иштта лардан дезаш ду-кх марха. Иштта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Са карахь долчу АллахӀера дуй ма бу ша, бусулба стеган марха долчу хенахь цунна багара йогӀуш йолу хьожа и АллахӀан гергахьа тӀех хаза ма ю миска хьожалла а». АллахӀана хаза хета, хӀунда хета? ХӀунда аьлча цу АллахӀана муьтӀахь хиларна тӀера хьан хила асар ма яй иза. Хьо Далла муьтӀахь хила ма яй, масалан, багара йогӀуш йолу и вон хьожа, и хьан яа хӀума ца юуш. Цундела еза и Далла, и хьожа хаза хета иза боху. «للصائم فرحتان يفرحهما». Марха долчу стагана шиъ хазахетар хир ду. «إذا أفطر فرح بفطره». Ша марха даьсча самукъа долу цунна, иза вайн массарна хууш ду, марха даьсча цхьа самукъане хуьлу. «وإذا لقي ربه فرح بصومه». Амма АллахӀана дуьхьал кхетча а хир бу цунна и йоккха ял хир ю цунна. Далла дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа чӀогӀа самукъа дер ду цунна боху ша кхаьбна долу марханах. Цундела вайна кхаба а кхобий марханаш вайна дицлохь а, АллахӀа ша дерг дӀаяздина ду иза. Цу АллахӀана дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекхам бийр болуш цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀун боху кхечу риваятехь, эцу стаго марха а дуьту, аьлча даар дуьту цо, малар дуьту цо, шен дегӀан безам Ӏад буьту цо са дуьхьа боху, марха кхобуш. «الصيام لي وأنا أجزي به». И марха шена ду боху Дала, «والحسنة بعشر أمثالها». Цхьа дика иза 10 дика дӀаяздеш ю хьуна Дала, ахь цхьа дика яздича, цхьа дика ахь дича. ТӀаккха мархий баттахь марха кхаьбча, Юьргара лахара барам цхьана мархана, масалан, Дала 10 кхаьбча санна дӀаяздеш хилча, кхин дукха Дала барам боцуш дӀаязъе йиш йолуш ю иза. Иштта пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора Ӏамал а Адам ваӀий иза сов йолуш ю цунна. Дика хӀума иза 10-н тӀера 7000-га сов дала йиш йолуш ду хьан. Оцунна дозалла ду, оццул Дала хьайн 700 раз хьуна кхин а сов дала мегаш ду хьан йина йолуш йолу Ӏамал. АллахӀ Дала аьлла, марха диссалц. ТӀаккха ойла е, оццул кхин 700 раз муьлхха Ӏамал кхин Дала хьала а йиш йолуш ю хьан. Марха диссалц боху Дала, فإنه لي وأنا أجزي به, и шена ду, и ша цунна бекхам бийр бу тӀаккха. Цунна кхин а ял йоккха ю боху маьӀна ду иза. И цхьана мархехь кхаьбна долуш долу. ХӀунда аьлча цу стаго шен шахӀват Ӏаддуьту, малар Ӏаддуьту, са дуьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха марха доссучунна шиъ самукъа хир ду, иза марха доссучу хенахь а, АллахӀана дуьхьал кхеттачу дийнахь а. Баккъалла бусулба стеган багара йогӀуш йолу хьожа, иза тӀех хазох ма ю, АллахӀана гергахь марха долчу стеган цунна йогӀуш йолу хьожа тӀех хазох ма ю, миска хьожал, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта боху пайхамара: من أنفق زوجين في سبيل الله, АллахӀан некъа тӀехь ши хӀума дӀаелла волуш волу стаг, масалан, ши лай хуьлийла и, ши эмкал хуьлийла и, ши говр хуьлийла и, масалан, цкъа а суна тахана вайн заманахь ши машен хуьлийла и, я ши динар, я дирхӀам, динар хуьлийла иза. И дӀаделла волуш волу стаг Делан некъахь гӀазотехь дахьа а, шен даьхни дӀалуш волу стаг къематдийнахь кхайкхар дийр ду: «ХӀай Делан лай, هذا خير, и дика ду хьуна», аьлла. فمن كان من أهل الصلاة, ламаз охӀланах хир волчу стаге къематдийнахь ламазан неӀарехула кхойкхур ву иза. Ламазе неӀарехула кхойкхур ву, хьан вола, ялсамане вола аьлла. ЖихӀада охӀланах хилларг цу жихӀад некъахула кхойкхур ву Дала, эцу неӀарехула кхойкхур ву эцу ялсамане. ТӀаккха марханаш кхобуш хир волу стаг, иза Райян олуш йолчу ялсамане неӀарехула кхойкхур ву иза. СагӀа луш хир волуш волу стаг, иза цу сагӀа луш волчу неӀарехула Дала кхойкхур ву иза ялсамане. Ткъа пайхамара, ткъа Абу Бакара элира: «ХӀай Делан элча, вуй тӀаккха цхьа а массо а неӀарехула кхойкхур волуш?» аьлла. ХӀора а ша-ша цхьацца Ӏамалца, масалан, цхьаволу стаг ламазца дукха хуьлу, цхьаверг гӀазотца хуьлу, цхьаверг сагӀа даларца хуьлу, цхьана хӀуманца билгал волий хуьлу-кх стаг. И хӀора а цо цхьа дукха деш долу хӀуманца Дала кхойкхур ву эцу неӀарехула. Ткъа массо а неӀарехула ялсамане кхойкхур волуш цхьа а вуй аьлча, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ву, وأرجو أن تكون منهم, хьо царех хиларе са а туьйсуш», аьлла Абу Бакаре. НеӀар, де гӀазот неӀар, сагӀа деллар неӀар, марха кхабар неӀар, массо а неӀарехула Дала кхойкхур волчарех хьо хиларе са а туьйсуш, элира пайхамара. Иштта боху СахӀл ибн СаӀда: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Ялсамане чохь неӀ ю шуна боху. И неӀ Райян олуш йолу неӀ ю иза. «يدخل منه الصائمون يوم القيامة». Къематдийнахь и марха кхобуш хила болу нах эцу неӀарехула чугӀур бу, и Райян олуш йолу неӀ йолуш. Уьш боцурш цу чу кхин цхьа а гӀур а вац боху. Эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Мичахь бу марха кхобуш хилларш?» аьлла. Уьш хьалагӀовтур бу, и марха кхобуш хила болу нах хьалагӀовтур бу. Уьш боцурш эцу неӀарехула чугӀур а бац боху. Уьш чу ма баханехь, и неӀ дӀакъовлур ю, кхин нах цу чу гӀур боцуш. Иштта боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا». Цхьа а стаг ма вац АллахӀан некъа тӀехь волуш цо марха кхабахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла эцу стеган юьхь жоьжахатех гена йоккхур ма ю, 70 гуьйренна аьлла боху ду, оццул гена, шеран гена йоккхур ю иза боху цунна юьхь ю, Делан некъахь цхьазза марха кхабар волу стаг. Цхьа марха цо кхабахь. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш волу стаг ийманца, Делера йоле сатийсарца а, и мархин бутт кхаьбчи, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна дӀадахана долчу къиношна гечдийр ду аьлла. Иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархин бутт тӀебеача, ялсамане неӀарш хьайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу, шайтӀанаш дӀадоьхку аьлла. Иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бутт кийча марха лацалаш, бутт кийча и марха даста а дасталаш, нагахь санна и бутт ца гуш шуна цхьа хӀума дуьхьал хӀоттахь, тӀаккха мархин бутт дӀабузлаш боху. Полный 30 де хьалдузийталаш цунна боху ду. Мархин бутт аьлчи, цул хьалхара болу бутт. ТӀаккха иштта аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна и мархин баттахь цунна мел дика хилла, цунна сагӀа далар, цунна Ӏамал-Ӏибадат яр. Ибн Ӏаббаса боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахах уггар чӀогӀа комаьршиннаг вара иза. Уггар чӀогӀа комаьрша хуьлура иза Жибрил малика шеца цхьаьна кхеттачу хенахь. Иза мархин баттахь цуьнан цхьаьна кхеташ хилла иза. Жибрил догӀура пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, хӀора буса мархий баттахь цуьнца Къуръан доьшура цо вахахуй дуй. ТӀаккха пайхамар цунна Къуръан дӀадоьшу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Жибрил шеца цхьаьнакхетачу хенахь хецна болчу махалла чӀогӀа комаьрша ма варий боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта боху Ӏаишата, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу мархий баттахь лелочу хӀуманах хӀун ду, цо лелийна хиллачу хӀуманах, 10 де тӀедеача, буьйса денйора цо боху. Шен доьзал самабоккхура цо, шен юкъ йоьхкура цо боху. То есть гуттар Ӏамалан чу вуьйлий дуй. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу нахью дина долуш долу хӀуманаш марха кхабарехь. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий бутт, вайн мархий бутт тӀекхабале хьалха, цхьа де, ши де хьалха марха ма кхобийла аша боху. То есть мархий бутт хила мега-кх бохуш санна хуьлий. ТӀаккха нагахь санна цхьа стаг виссалц шен марха кхобуш доссуш, иштта хийца а хуьйцуш, через день марха кхобуш хир волуш волу стага и виссалц. Цунна мегар ду, кхидӀа, масалан, и мархий бутт ду, и хӀара хила мега, хӀара хила мега бохуш, иштта ма кхобийла боху. Иштта аьлла Ибн Ӏаббаса: «لا تصوموا قبل رمضان», элира пайхамар, марха ма кхаба мархий бутт тӀекхачале. То есть цхьа де, ши де диссина хӀан ю-кх иза. И бутт гича кхаба и марха, и бутт гича даста а даста аьлла. Нагахь санна юкъа и марха хӀоьттина бутт ца гуш хӀума хилахь, тӀаккха 30 де хьаладуза аьлла. ТӀаккха 30 де дӀадаьлча, да бутт дӀаболуш ма бай, тӀаккха мархий бутт тӀекхочур бу иза. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا بقي نصف من شعبان فلا تصوموا», аьлла. ШаӀбан баттах ах биссичи, уже диснарг ши кӀира хуьлу, кхуза 15 де диссичи, марха ма кхаба аьлла. То есть тӀебогӀучу марханна стаг чӀагӀлуш, кечлуш. Иштта Абул Якъзанас боху, Ӏаммар ибн Ясира: «من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم», аьлла. ТӀаккха шек волуш волуш волу стаг шеконан дийнахь, то есть кхана марха ду, дац аьлла, юкъа хӀоьттина, масалан, я бутт гуш бац цигахь, и бутт гуш боцуш кхана я лам ду ца хаьа вайна и марханаш. И шеко йолчу дийнахь марха кхаьбна волуш стаг, иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилла иза бу. Билггал ма бутт хьа ма гиннехь кхаьбчхьана ваьлла иза. ТӀаккха и бутт хьакхетарехь, бутт гарехь хӀун ала деза? Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун деш хилла шена бутт гича, цо олуш хиллера: «اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان», аьлла. Я АллахӀ, и бутт тхуна схьакхетийта ахьа кхерамазалца, безопасность, ийманца а долуш, «والسلامة والإسلام», маршонца, исламехь долуш. «ربي وربك الله», олура цо. Цул тӀаьхьа батте: «Сан Дела, хьан Дела АллахӀ ву-кх», олий. «هلال رشد وخير». То есть хӀара бутт хьакхета болу, тӀенисвеш и диканний бутт бу-кх олий. Иштта и зикр олура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «تسحروا», Ӏуьйкъана яа хӀума яалаш, «فإن في السحور بركة», баккъалла Ӏуьйранна хӀума яргахь иза беркат ду шуна. То есть иза вай суннат марханаш кхобучу хенахь, иза мархий бутт вай кхобучу хенахь Ӏуьйкъана гӀаттана яра иза. Иштта Зайд ибн Сабита боху, пайхамарца цхьаьна Ӏуьйкъана гӀеттина хӀума йира оха ламаза хан тӀекхаччалц аьлла. Эцу юкъахь мел хан яра аьлча, цо элира: «قدر 50 آية», аьлла. То есть 50 аят дешшалц барам бара цу юкъахь. Иштта Ибн Ӏумарс аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ муэззин вара цунна. Цхьаъ Билал вара, важа Ибн Умм Мактум вара. Цхьа бӀаьрзе хир волуш волу сахьаби ву-кх иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату, тӀевеана хир волу, цо даӀват дечу хенахь, Ӏабаса сурат дууш цунна хьокъехь. И шиъ муэззин хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Билал ву буьйсанна деш хилла азан мархий баттахь. ХӀокхо, Ибн Умм Мактумса, уже Ӏуьйра ламаз шен тӀе ма хӀоьттинехь деш хилла иза. Иштта Ӏамр ибн Ӏаса боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر». Вайна я цу ахӀлул китаби мархана юкъахь йолу башхалла хӀун ю, иза вай Ӏуьйкъана хӀума яар ду элира. Цундела Ӏуьйкъана хӀума яар и суннат хилар совнаха ахӀлул китаба хьакъастар ду иза, бусулба стаг дуй. Иштта марха доцучу хенахь а сихо яр, иза а тоже дика ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Марха дастаре нах сихо еш мел бу, уьш дикангахь хир ма бу аьлла. ТӀаккха цхьаволу стаг мел ву тӀаьхьа тесча деза ду моьттуш ву иза, тӀаьхьа тасар суннатан дуьхьал догӀуш ду иза, деза дац. Иштта Абу Ӏатийяс боху, ша чувахара, Масрукъ чувахара, Ӏаиша йолчу, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ТӀаккха Масрукъо элира Ӏаишате: «Шиъ сахьаби ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашах ши стаг ву, шиъ а дика деш ву и шиъ». ТӀаккха диканна цхьа ледарло еш вац и шиъ. Цхьаммо сиха маьркӀажа ламаз даре сихо йо, вукхо марха дастаре сихо йо аьлла. Мелхо, цхьаммо маьркӀажа ламаз даре сихо йо, марха дастаре сихо йо аьлла. Вукхо маьркӀажа ламаз тӀаьхьатотта, марха дастар тӀаьхьатотта аьлла. Цаьршиннах гӀолехь муьлха ву аьлла. Ӏайшата элира, баккъалла а, муьлха ву цаьршиннах сихо еш верг, маьркӀажа ламаз дарай, марха дастай аьлла. Цунга элира, Ӏабдуллах бин МасӀуд ву аьлла. Ӏайшас элира, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, деш дара-кх иза аьлла. Сиха марха а достура цо, тӀаккха сихо йора цо марха дастаре, тӀаьхьа дӀа а ца тоьуш дуй, азан ма хиллехь, сразу малх чу ма буьззехь. ТӀаккха ламаз дора цо, тӀаьхьа дӀа а ца тоьуш, ша марха дастинчул тӀаьхьа. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла: «أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا». Суна уггар дукха безаш болу сан лай, уьш сиха марха достуш берш бу аьлла. Марха дастаре сихо еш берш бу аьлла. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйса хӀокху агӀор хьаеача, деаца агӀор дӀадахча, то есть малх чубирзичул тӀаьхьа, баккъалла а марха даьстина шуна боху, дастаре сихо е, тӀаккха даста хан ю иза боху маьӀна ду иза. Иштта Абу ИбрахӀим Ӏабдуллах бин Аби Авфас боху, пайхамарца цхьаьна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахара шаьш, иза марха кхобуш вара, малх чу ма бизнехь цо элира цхьаболчу нахе: «ХӀай хьенех динарг, вахьа а воссий, вай некъа хӀума кечъе», аьлла. Цара элира: «ХӀай Делан элча, суьйренга ваьлла хьо», аьлла, то есть суьйре хан хилла аьлла. Юха а пайхамар иштта элира цуьнга кхуза а, доьза а, тӀаккха элира пайхамар царна: «И марха даста хан тӀе маца хӀутту, буьйса хила езаш яц иза», дуй. Пайхамар элира: «Баккъалла а буьйса тӀееача, хӀокху агӀор буьйса тӀе а еана, деаца агӀор дӀадахча, то есть малх чубуьсуш, марха даста хан ю», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и марха мича хӀуманца дастича гӀолехь ду аьлча, пайхамар аьлла: «إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر». Ткъа марха достуш стаг валахь, хурманца достойла цо иза боху. «فإن لم يجد», хурма ца карахь, «فليفطر على ماء», хица достойла цо, «فإنه طهور», и хи цӀена ду иза боху. Ша цӀена ду иза, кхин хӀума цӀанъеш ду иза. ТӀаккха Анаса боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша маьркӀажа ламаз далале финикаш юий достура цо иза боху. Масалан, тӀуьна финикаш ца хилчи, екъанаш юий достура цо иза боху. ТӀаккха екъа финикаш ца хилчи, «حصا حصوات من ماء». Иштта жимма хи а молий достура цо боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха марха долчу хенахь стага шен суннат хуьлийла хӀинца, масалан, хӀокху деношкахь санна деза денош ду, масалан, я Ӏарафат де тӀекхаьчча, Ӏарафат де марха кхобур долуш, я кхин суннат марханаш кхобуш волу стага. Цо и кхобуш мархий бутт болуш, мархий бутт боцуш лардан дезаш хӀумаш ду. Иза ду церах цхьаъ пайхамар аьлла, вай лакхахь хьахийна долуш долу хьадис. Шу цхьа марха кхобуш волчу хенахь, масалан, воманаш ма дуьйцийла, къийса ма лойла, хьо цхьа девне валахь, сан баккъал марха ду аьлча хьан вала, марха ду сайн. Иштта пайхамар боху, АллахӀ Далла оьшуш дац стаго харц тоьшалла, харц хӀума дийцар Ӏад дуьтуш и вацахь, цуьнца Ӏамал яр и дуьтуш вацахь, АллахӀана хьашт дац ахьа яа хӀума йий, мала хӀума йий Ӏадитарх. То есть хьан иштта Ӏибадат хьоьгара Далла ца деза боху, хьо марха кхобуш валахь, хьарам хӀумачух гена вала боху. باب في مسائل من الصوم. ХӀинца цхьадолу масъалаш марха кхабарехьа. Абу ХӀурайрат боху, пайхамар элира, шух цхьамма марха долчу хенахь, шух цхьаъ вицвелча, цо хӀума йикх, я цо хӀума мел йикх, шен марха дӀакхобийла цо, иза цунна АллахӀа яийна а ю, АллахӀа цунна малайна а ю боху. Хьо вуззалц йинехь, ахь вуззалц ца йинехь, башхалла дац. Иштта аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичо боху Лакъито: Ас элира пайхамаре: «أخبرني عن الوضوء», ламаз муха эца деза дийцахьа соьга, пайхамар. Пайхамар элира цуьнга: «Кхоччуш ламаз эца, дуьззина массо а меженаш кхин а кхочуьйтуш, тӀаккха хьайн шина куьйга пӀелгаш юкъе, масалан, хӀокху юкъе кхин а кхочуьйтуш, ахь мара хи карчу хенахь, уьш гуттар чу озой кӀорга хи карза», элира марчо. «إلا أن تكون صائما», марха кхобуш волуш виссалц. Цу хенахь чӀогӀа чу а ца кхоршуш, цхьа гӀехь бага, мара а карзина, хӀума дийр ду элира. Иштта боху Ӏайшата: «وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر وهو جنب من أهله». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз хан тӀе хӀуттура лийчар цунна тӀедоьжна долуш. ТӀаккха, «ثم يغسل ويصوم», цул тӀаьхьа лийчар луьйчу шен марха кхобура цо. Цундела хьо лийчар тӀедоьжчи, хьо буьйсанна лийчар тӀедоьжна валахь, хьо Ӏуьйранга ваьлчи и, цхьа проблема яц хьан тӀера хьо лийча валахь, вацахь, хӀунда аьлча ламазан именно цӀена хила везаш аьлла хӀума дац цига дийнахь. Условие яц иза. Цундела пайхамар Ӏуьйра ламаз тӀехӀотталц Ӏаш хилла иза, лийчар ца луьйчуш, цул тӀаьхьа тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа шен лийчар луьйчу ламаз дай хӀума деш хилла цо. Иштта Ӏайшата, Умму Салама, шиммо элчан шина хӀусамнано аьлла иштта то же самое. Лийчар тӀедоьжча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏуьйренга а волура иза, марха а кхобура цо. ТӀаккха цхьадолу хӀинца мархий бутт боцуш долу, кхечу марханашкахь, кхечу деношкахь догӀуш долу марханашах лаьцна. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: Мархий бутт дӀабаьлча уггар гӀолехь болу бутт, марха кхабарехь, марха деза долуш долу, иза мухьаррам бутт бу. Иза Зулхьиджа дӀабаьлча тӀебогӀур болуш болу бутт бу иза. ТӀаккха ламазашха фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза долуш долу ламаз иза буьйсанна деш долу ламаз ду. Иштта Ӏаишата боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидолу беттанашкахьа, хӀинца цо дукха марханаш ца кхобура цо, уггар дукха цо марханаш кхобуш болу бутт, и санна кхин бан а бацара, иза ШаӀбан бутт бара боху. ШаӀбан баттахь кхобура цо уггар дукха марханаш. Цхьа кӀеззиг денош диссалц дуй, дукхахберш. Иштта Муджиб аль-Бахилис боху, Пайхамар волчу веара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дегара дуьйцу цо. Пайхамар волчу веара иза, чӀогӀа хьал хийцаделла вара иза. Хьал хийцаделла вара иза, тӀаккха шен гӀелвеллехь, вакъавелла валахь, иштта хилла иза. Пайхамар элира цо: «ХӀай Делан элча, ша ца вевза хьуна», аьлла. Пайхамар элира: «Мила ву хьо?» аьлла. Цо элира: «Ша иштта Бахили ву-кх хьуна, тӀаьххьара шарахь хьуна тӀевеана хилларг ву-кх ша», аьлла. Пайхамар элира: «فما غيرك», то есть мича хӀумано хийцина хьо, «وقد كنت حسن الهيئة», хаза куц-кеп долуш ма вара хьо, ма хийцавелла хьо, аьлла. Цу стага элира: «ما أكلت طعاما منذ فارقتك إلا بليل». Хьо дӀакъаьстича дуьйна дӀа буьйсанна бен хӀума йиъна яц ас, аьлла. Бохург ду, оцу шар чохь хӀума, телла шар чохь шен марханаш кхобуш Ӏийна иза дуй. Ткъа Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عذبت نفسك», аьлла, хьайн дегӀанна Ӏазап дина-кх ахь, аьлла. Цундела иштта къахьега, иштта гуттар а хало ма е, аьлла. Пайхамар элира: «Айхьа собаре бутт кхаба», аьлла. Собаре бутт муьлха бу? Иза мархий баттах волуш ду, شهر الصبر олу. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀора баттах цхьа марха кхаба, аьлла. Масалан, шаввал баттахь хуьлийла, ялх хьо кхобуш вацахь а даже дуй, цхьа марха кхаба. ТӀаккха оцу стага элира, сахьабичу Бахилис элира: «Кхин а сов ваккхахьа ша, хӀай Делан элча, шигахь ницкъ бу кхаба иштта». Пайхамар элира тӀаккха: «Ши де кхаба хӀора баттахь», аьлла. «Кхин а сов ваккхахьа ша», элира тӀаккха Пайхамар, «кхоъ кхаба», элира. ТӀаккха элира цуьнга Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхин а сов ваккха ша аьлча: «صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك», аьлла. То есть хӀинца мухьаррам бетташкахь, Зулкъаъдай, Зулхьиджай, мухьаррами, цул тӀаьхьа Раджаб баттахь. Эцу батташкахь кхаба а кхаба, дита а дита. То есть цхьа гӀехь дакъа кхаба, цхьадолу дита. ГӀехь дакъа кхаба, дита иштта. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен пӀелгаш царна кхоъ элира. Иштта кхоъ ала аьлла, иштта кхо пӀелг бина, иштта юха герга бахийтира, цул тӀаьхьа иштта дӀахийцира цо. То есть хотя хӀора баттахь кхоккха кхаба аьлла а дуй, хӀора баттахь кхоъ-кхоъ кхобуш а кхаба аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀокху баттахь, хӀинца Зулхьиджа бутт бу вайн тӀехӀоьттинарг. ХӀокху беттан дозалла. Ибн Ӏаббаса боху, Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام», аьлла. Баккъалла а хӀара санна долу денош дан ма дац шена чохь дика Ӏамал Далла тӀех дукха езаш. ТӀаккха цара элира: «ХӀай Делан элча, джихӀад а дац Делан некъахь деш долу», аьлла. Пайхамар элира: «ДжихӀад а дац Аллахьан некъахь деш долу». То есть даже джихӀад дала еза Ӏамал лоруш санна дуй, хӀокху Ӏамалшкахь йина, хӀокху деношкахь йина йолуш йолу Ӏамал. Масалан, такбир дар, такбир далар, ла илаха иллаллах, алхьамдулиллах, муьлхха Ӏамал, Ӏибадат, Къуръан, ламаз дар, я маьждиг чу вахана цу чохь иӀтикаф дар, масалан, дийнахь хьайн. Ну, цхьаъ виссалца: «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». Делан некъа тӀе ара а ваьлла, шен шина, шен са дӀалуш цигахь, шен даьхни дӀалуш цигахь, цул тӀаьхьа юха а ца вирзий, цхьа а хӀума юха дахьаш, то есть дӀакхелхий-кх цигахь. Эцу стагана-м шеко яц, цуьнан Ӏамал еза ю, но кхидӀа йолуш йолу Ӏамал иштта Аллахьан дукха езаш йолу денош дан а дац, дуй, хӀокху деношкахь санна. Цундела шар чохь деношна юкъахь уггара деза денош лоруш долуш. Буьйсанаш мархий баттан тӀаьхьарнаш ю, еза шар чохь. Денош хӀара хӀинца хӀара 10 де, Зулхьиджа 10 де ду. Деношна уггар дукха Аллахьан дезаш. Ӏамал цу чохь йинарг Аллахьан уггар дукха езаш. Иштта Абу Къатадас боху, хӀинца Ӏарафат дийнахь мархий бутт кхабарх лаьцна. ХӀинца Ӏарафат, хӀинца нах хьаж дечу хенахь цу тӀе хьалабовлуш долу де ду-кх иза, дуй? Лам тӀе хьалабовлуш болу де. Абу Къатадас боху, пайхамаре хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафат дийнахь марха кхабарх лаьцна. Пайхамар элира: «يكفر السنة الماضية والباقية». ДӀадахана долу шай, бухара долу шай. Эцу шина шаранна ахь дина долчу къиношна гечдо, и цхьана марха ахь кхаьбчахьана, Ӏарафат дийнахь. Ибн Ӏаббаса боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура марха а кхайбира цо, омар дира цо и кхаба аьлла. Иштта Абу Къатадас боху, пайхамаре хаьттинчу хенахь Ӏашура дийнах лаьцна Дала пайхамар, Муса пайхамар кӀелхьарваьккхина де ду-кх иза. Ткъа пайхамар элира цунна дозалла дуьйцуш: «يكفر السنة الماضية», аьлла. Иза дӀадахана долчу шаранна цо къинош дӀадоху аьлла. Пайхамар элира, ша кхечу хьадисехь: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع». Ша вукху шаре валахьа, исолгӀа марха а кхобур ма ду ша аьлла. Ӏашура, масалан, итолгӀа марха ду, вукху бетте шаре валахь ша, исолгӀаниг кхобур ма ду аьлла. ХӀунда аьлча жуьгташа цхьаъ кхобуш хилира, ши де хуьлу уьш, девятый, десятый. Жуьгташа кхобуш хилира, цара хьакъаьсташ ду. Иштта мархий бутт дӀабаьлча кхобуш долу марханаш шаввал баттахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шаввал баттахь ялх марха кхаьбош волу стаг доллу шарахь марха кхаьбча санна ял ю цунна аьлла. Иштта четверге, понедельнике марха кхабар хьокъехь. Абу Къатадас боху, Пайхамаре хаьттира: «عن صوم يوم الاثنين». Ахь понедельникехь, оршот денахь марха хӀунда кхобу ахь аьлла. Пайхамара элира: «ذلك يوم ولدت فيه». И со дуьнен чу ваьлла де ду. «ويوم بعثت», Дала со ша пайхамар ваийтина де ду иза. «أو أنزل علي فيه», я Дала шена тӀе Къуръан доссийна де ду иза. И бахьана долуш, да, понедельник. Именно и бахьана долуш кхобу ша аьлла. Цхьаболчу наха, суфиш, масалан, хьалаьцча мовлид дешар. Хьа а хоржий, пайхамар марха а ма кхаьбби аьлла. Цо ма кхаьбба, аша-м ца кхобу. Аша, масалан, таттал яа хӀума а юий, дуьхьал пайхамар хьехо бохуш бидӀат юкъе ваха а ховший. Цхьа пайхамар я цунна, я аша деш долу бидӀат, масалан, дика далахь, сахьабаша хӀунда ца дина и тӀаккха? Я табиӀинаша хӀунда ца дина иза? Я виъ имамо хӀунда ца дина иза? Уьш мичахь хилира? Я шуна царал дукха веза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Аша царал шайна дукха веза бахьа пайхамар шу харц лийна. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар, сахьабаша цунна гондахь Дала хаьржина бу уьш. Уггар беза нах бу уьш, цара, уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, царал безнаш кхин бан а боцуш. Цара хӀунда ца дина и тӀаккха? ТӀаккха аша марха кхобу аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора понедельникехь кхобуш ма хиллий, шар чохь аша санна, масалан, цхьа пайхамар дуьнен чу ваьлла бохуш долу де хьа а лоций кхобуш ма ца хиллий цо. ТӀаккха хӀора понедельникехь марха кхаба тӀаккха. Иштта Абу ХӀурайрата боху: «تعرض الأعمال», то есть хьадисехь билгал ву дела вайн пайхамар марха кхобуш хилар понедельникехь. Цундела вайна и кхабар оршот дийнахь суннат ду. Иштта пайхамар элира: «تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس». Ӏамалш Далла стигала хьалахьуш ю Ӏамалш. Оршот дийнахьий, диарий дийнахьий. Понедельник, четверг. «فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». Цундела сайн Дала Ӏамал хьалаяхьа лаьа суна со марха а долуш сан багахь. Иза цундела четверг, понедельник кхабар суннат ду. Ӏаишата боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хоржура марха кхабар ши де, понедельнике, четверге, оршот де, диарий де хоржура цо. Иштта хӀора баттахь кхо марха кхабар иза а суннат ду. МуьлххагӀа баттахь башхалла дац кхо марха кхабар. ДезагӀа дерг, и бутт буьзина долу денош ду. 13-й, 14-й, 15-й де дуй, именно лунный календарь. Не 13-й, 14-й май, июнь, июль, уьш а доцуш. Именно, масалан, Зулхьиджа тан. Зулхьиджа беттанаш, 12-й, 13-й, 14-й. Ну, кхузахь гӀурбанаш нислур ду, Ӏийданаш хир ду. Масалан, Мухьаррам баттахь хуьлийла иза. 12-й, 13-й, 14-й марха. Масалан, ШаӀбан хуьлийла, Раджаб хуьлийла, ЗулкъаӀда хуьлийла. МуьлххагӀа бутт, иза 13-й, 14-й, 15-й кхабар дика ду. Ну, уьш а доцуш, масалан, начало кхайбе-кх, или конце кхайбе, или начало, середина, конце кхайбе. Иза башхалла дац, уьш ша дерг ахь муьлхха кхабахь, мархий баттахь ахь кхо марха кхаьбчахьана суннат кхочушдерг хуьлу. Любой мархий баттахь башхалла дац иза. Ну, и денош харжар дика ду, хӀунда аьлча сахьабашкара деана ду иза, и харжар. Цхьадолу хьадисашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина аьлла, кхо марха ду цигахь хьахийна, ну, денош билгалдахар доцуш. Ну, сахьабаша цаьргара асарш яьккхина, цара именно и кхо число билгалдаккхар. ТӀаккха Абу ХӀурайрата боху: «أوصاني خليلي بثلاث», кхаа хӀуманца соьга сан уггар уллерчу накъост, суна дукха везачо весет дира соьга боху кхаа хӀуманца. Цхьаъ царах: «صيام ثلاثة أيام من كل شهر», хӀора баттахь кхо марха кхаба аьлла, «وركعتي الضحى», духьа ши ракаӀат де аьлла весет дира цо соьга, «وأن أوتر قبل أن أنام», дӀавижале витр ламаз де аьлла весет дира цо соьга. Иштта Абу Дардас аьлла, иштта ма-аллара, Абу ХӀурайрас ма-аллара, точно иштта весет дина цуьнга. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏамро боху: «صوم ثلاثة أيام من كل شهر صوم الدهر كله», аьлла. ХӀинца цуьнан дозалла хӀун ду тӀаккха? Ахь хӀора баттахь кхо марха кхаьбча. Цуьнан дозалла ахь хӀора баттахь кхо марха кхабар ву, ахь доллу шарахь марха кхаьбча санна доза деза ду иза боху. Доллу шо ахь кхаьбча санна, целый шо кхаьбча санна. Иштта МуӀаза ал-Ӏадавийя, цо боху: Ӏайшате хаьттира бах: «أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر ثلاثة أيام؟» Пайхамара хӀора баттахь кхо марха кхобарий аьлла, Ӏайшата элира: «Кхобура цо», аьлла. ТӀаккха ша элира бах: «Муьлха баттахь кхобура цо и марханаш?» аьлла. Ӏайшата боху: «لم يكن يبالي من أي شهر يصوم». То есть цо, цунна бала ца хуьлура муьлххачу баттахь и далахь, то есть муьлхха баттахь кхобура цо и боху. ТӀаккха иштта Абу Зарро боху, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ахь марха кхобуш далахь баттахь кхоъ кхабалахь», аьлла. Ну, ахь кхобуш долу и кхо марха хилийталахь, 13-гӀай, 14-гӀай, 15-гӀай терахь аьлла. Ну, хӀара хьадис ша гӀийла ду, ну, хӀара хьадис гӀийла далахь а, сахьабашкара деана иза. Иштта Къатадас боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омар дора тхоьга марханаш кхаба аьлла ю, и кхо число билгалдаьккхира цо. Ша ма-аллара, цхьаболу Ӏелимнаха и хьадис сахьихь дац бахахь а, ну, дуккха некъаш царна даьхкина дуй, цунна Ӏамал бух хилар гойту цо, цу ма дуй. И кхо число, 13, 14, 15 цо кхабар. Даже Ибн Ӏаббасера а деана, цо пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша новкъахь волуш я цӀахь волуш и ца дуьтура цо аьлла дуй, и кхо число кхабар. ТӀаккха иштта ТӀаккха иштта марханаш кхабарра, цунна дозалла дуьйцуш пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من فطر», хӀинца марха цхьаьнга дастайтина волуш волу стаг, цунна дозалла дуьйцуш: «من فطر صائما كان له مثل أجره». ХӀинца цхьаьнга марха дастайти-кх чу кхайкхина. И чу кхайкхина марха дастичи, цунна дозалла дуьйцуш пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цунна и марха кхаьбна волуш волчун стагана санна ял хир ю цунна, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء». ТӀаккха делахь и кхаьбна волуш волчу стаганна, цунна йолах эшош цхьа а хӀума хир дац аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъалла а марха долуш волу стаг, цунна доӀанаш до маликаша, цунна гергахь наха хӀума юучу хенахь уьш йиъна бовлац. Масала, цхьа чу а кхайкхина, цхьаьнга хӀума йоуьйтучу хенахь хуьлий, марха достуьйтучу хенахь. Уьш биъна йиъна бовллалц, царна маликаш деш, маликаш хӀума царна доӀанаш деш. Иштта Анасо боху, СаӀд ибн Ӏубадас элира, и веар, бепиг а дахьаш, даьтта а даьхьаш, йиира, пайхамар элира: «Хьо волчохь марха даьсти марха кхобуш хиллачара. ТӀаккха хьо волчохь яа хӀума йии дикачу наха. وصلت عليكم الملائكة», аьлла. Маликаш доӀа ди шуна, аьлла. Цундела ахь стаг чу а кхайкхина хӀума йоуьйтучу хенахь, цунна хуьлуш йолу ял а ю хьуна, цкъа дӀа марха кхаьбча санна хуьлуш. Вукхунна ял а эшош хӀума доцуш. ШолгӀа маликаш хьуна доӀа деш а ду цигахь. Оцу тӀехь кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.